Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш аиааира амш азгәарҭеит Гәдоуҭа араион аҟны. Шәҩыла ари амш аагара зхы ақәызҵаз, рыхьӡала иргылоу абаҟа ашҟа шьыжьнаҵы ауааԥсыра ааиуан. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иалыҩуан аибашьра иалиааз амелодиақәа. Асааҭ 10 рзы абаҟа амҵан иҭахаз ргәалашәаразы ашәҭқәа рышьҭаҵара нап аркын. Уи иалахәын аибашьцәа ранацәа, аветеранцәа, араион анапхгара, аҿар. Иааиуаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны зыԥсы зшьоз ауааԥсырагьы. Сыдгьыл, сынтәыла, сыдгьыл, анцәа рҭыԥ, сызгәырҩоу митәыла иагьсызцало насыԥ. Сабацәеи узгәаҟуаз рыбаҩқәа змадоу, ахысыбжьқәа еидырдагәаз, соурых ду хьанҭоу. Сыдгьыл, сылашара, сынасыԥ зыхьчаз. В этот день по-особому взволнованно бьются наши сердца. По всей республике, в каждом доме поимённо вспоминают наших дорогих защитников, тех, кто своей стойкостью и беззаветным мужеством, кровью своей завоевали свободу и независимость Абхазии. Тех, кто не вернулся с войны, кто принял на себя страшный удар, кто грудью отстоял нашу Родину, пал смертью храбрых на полях сражения. Мы склоняем свои головы перед родителями, воспитавшими достойных сынов и дочерей, которые не пожалели жизни ради своей Родины. Желаем всем крепкого здоровья, благополучия, счастья, мирного неба. С праздником! С Днём Победы! Ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, ари аныҳәа ԥшьа амш, иахьа абра еизаз зегьы, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы ирыдысныҳәалоит. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, афырхацәа гәымшәақәа зааӡаз анацәа лымкаала ишәыдысныҳәалоит. Ишәымазааит агәабзиара, анҵыра, ачҳара ду иахьа уажәраанӡа шәаазгаз. Нагӡара ақәзааит иҳамоу аҭынчра, ахьԥшымра. От ярославцев и себя лично поздравляю всех вас. Хочу пожелать мирного неба, мира в домах, счастья, благополучия вашим семьям, добра, любви и согласия и процветания Абхазии. С праздником! Амитинг аҟны ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Араион ансамбль «Риҵа» инанагӡеит аибашьра иалиааз ашәа. Анаҩс амитинг иалахәыз Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи иаҭааит. Араҟа ицәыргақәҵан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа 30-ҩык зларааӡаз агарақәа. Асида Малиԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.